Shalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre. Jumpa ka kita i bas TA-nta i bas wari si sendah. E maka ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, Dibata ulu kepentaren, ulu gegeh i bas kami. Enggo kami ersikap i bas tengah-tengah TA Mamre kami wari si sendah guna ndengkehken kataNdu. KesahNdu si Badia si erdahin ras si ngkuasai pusuh ras ukur kami kerina anak-anakNdu, gelah kataNdu si iorati kami bas wari si sendah pe tetap banci mengubah kegeluhen kami, e me menuju ku bas kesempurnan Kristus, selaku kami anak-anak Tuhan Mamre i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Pasu-pasu dage kami, Tuhan, janah ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Ogen kata Dibata i bas TA Mamrenta wari si sendah ibuat i bas kitab Galatia 6 ayat 9, bagenda nina kata Dibata. E maka ola min erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna. Seh i jenda me kata Dibata si jadi orasenta i bas TA-nta wari si sendah. Adi kita ngerana kerna Mamre, ntah pe adi kita ngerana kerna kata Dibata, sada hal lebe si la banci silupaken i bas tengah-tengah kegeluhenta e me bahwa kita enda e me sekalak si enggo iselamatken Kristus i bas kegeluhenta, iselamatken i bas dosa-dosanta nari, jadi kalak si erkemalangen man Dibata. Jadi identitasta sebagai kalak Kristen, e me sebagai kalak si enggo iselamatken, enda la banci bene i bas ingetenta, artinya harus terus diinget, ya, ola pernah dilupaken. Jadi selaku kalak si iselamatken, ntah pe selaku kalak pengikut Kristus, salah hal si jadi tanggung jawab utama man banta e me ncidahken karakter Kristus e i bas tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi tanggung jawabta e me naksiken kerna Kristus e subuk arah tindaken, arah perbahanen, arah kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi bas wari si sendah i bas TA-nta, Paulus ngerana man banta i bas kitab Galatia 6, secara khusus i bas ayat 9 ndai si enggo sioge nina, "E maka ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana si perani ulihna." Adi bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai apa yang sudah kita kerjakan." Jadi kata jemu i jenda banci ka iertiken lalai, lalai ningen e berhenti melakukan. Janah banci ka iertiken jemu ningen e kehilangan semangat. E makana jangan jemu-jemu berbuat baik, ertina jangan lalai, jangan lelah, jangan bosan, jangan berhenti. Jadi terus dilakukan. Em si dimaksud i jenda, ola erleja-leja. Jadi la ngadi-ngadi, tetapi terus melakukan kebaikan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Sebab engkai ndai katakenna, seh me paksana si perani ulihna. Memang, adi ngerana kita kerna erbahan si mehuli, la semudah bagi kai si ibelasken kita. Sebab adi kita erbahan si mehuli, enda mungkin pengalamenta pe sekalak-sekalak, tidak selamanya kai si ilakoken kita perbahanen si mehuli e, sialoken ka alu perbahanen si mehuli. Tapi aminna gia bage, erbahan si mehuli labo hal si mudah i bas tengah-tengah kegeluhenta, tetapi labo berarti tidak bisa. Artina, walaupun tidak mudah, tapi itu harus terus dilakukan. Em si itekanken Paulus man banta i bas PA-nta si sendah palasken ogen, Galatia 6 ayat 9 ndai. Kadang-kadang memang adi kita ngerana kerna erbahan si mehuli, banci saja ulih balasen si idatken kita adalah justru sebalikna. Si ban si mehuli justru kejahaten, sakit hati, la si iarapken balasen si seh man banta. Bagi si ikataken i bas Matius 13 ayat 30, memang i bas tengah-tengah kegeluhenta, perumpaman Yesus nggambarkenca memang nggeluh enda bali nge ras kita nuan page. Sanga si suan page, kenyataanna labo page ngenca turah, tapi ikut turah sesa. E makana sanga nungkun ajar-ajar man Yesus, "Cabut kami nge sesa e, Tuhan," nina. "La palah," nina Yesus. "Biarkan saja padi bertumbuh bersama-sama dengan lalang." Seh kari masana waktu panen rani, je me maka ipisahken, nina. Jadi bage i bas kenyataan i bas kegeluhenta pe bage. Kita selalu bertemu dengan kebaikan dan ketidakbaikan, kebenaran dan ketidakbenaran. E kepeken sesuatu si la banci lang i bas doni enda, kita tetap jumpa hal-hal si e. Sada si penting man banta selaku Mamre, enggo tangkas bahwa dasar teladan patoken kegeluhenta sekalak-sekalak sebagai pengikut Kristus e me keteladanen pengajaren si enggo ibereken Yesus man banta. Jadi e me teladan, e me si man ikutenta i bas tengah-tengah kegeluhenta. I ja Tuhan Yesus enggo mereken pengajaren, Yesus enggo mereken teladan man banta. Jadi e me patron i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. E maka ikataken sebagai pengikut Kristus kita, i bas kita ngelakoken kai pe i bas tengah-tengah kegeluhenta, baik i bas temanta sendah ngajuk kita guna la erleja-leja erbahan si mehuli. Dibata ngatakenca maka i bas kita ngelakoken perbahanen si mehuli, memang kita itekanken untuk tidak berharap kepada manusia. Tetapi kai pe si ilakoken kita, kita lakukan itu adalah untuk Tuhan. Jadi labo untuk manusia. E maka balasen si iarapken kita pe tentuna labo i bas manusia nari. Terlebih dasarta i bas ngelakoken si mehuli, ngelakoken ncidahken kekelengen, e me erkiteken Kristus sendiri enggo leben engkelengi kita. Kita enggo leben ngaloken perkuah ate Dibata. Kita enggo leben ngaloken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, e maka, kai pe si ilakoken dasarta e me berharap kepada Kristus. Ras kai pe si ilakoken, erkiteken kita enggo leben ngaloken si mehuli i bas Dibatanta nari. Jadi perpulungen Mamre si ikelengi Tuhan, ngerana kita kerna perbahanen si mehuli, perbahanen si benar, tentu melala dampar si banci si ilakoken. Melala hal si banci si cidahken. Jadi erbahan perbahanen cidahken perbahanen si mehuli, enda banci saja silakoken. Misalna arah uga kita mbabai kalak nggeluh ku bas kebenaran. Jadi erbahan si mehuli dingen e, labo hanya nampati, menolong, ya, labo hanya kita berbicara soal hal-hal materi. Tapi mbabai kalak nggeluh ku bas kebenaran, nggeluh ku bas si ngena ate Dibata, enggo merupaken tindaken perbahanen si mehuli si cidahken kita man kalak si deban. E makana si peduaken, perbahanen si mehuli e pe banci sicidahken arah nggeluh si sampat-sampaten, ya. Khususna i bas nggeluh beban si mberat. E me ikataken ndai i bas ogenta Galatia 6 enda, "Sisampat-sampatenlah kam i bas mbaba beban nggeluh enda." Jadi, kerina kita punya persoalan hidup masing-masing. Jadi, i bas kita punya persoalan geluh masing-masing, i jenda ikatakenna, "Sisampat-sampaten kam." Jadi, i bas kita sisampat-sampaten e, e pe kita enggo erbahan si mehuli nandangi kalak si deban, nandangi temanta. E maka salah sada i jenda ikataken adalah uga kita harus erdiate, peduli man kalak si deban. Sebab i bas kita erdiate nge, maka kita banci sisampat-sampaten i bas maba baban nggeluh enda. Si peteluken, i bas kita ngelakoken si mehuli e pe, tentu hal si paling utama si mengubah hidupta sendiri lebe e me, uga kita sebagai Mamre, uga kita sebagai kalak Kristen, e me seorang yang tidak memiliki rasa hidup egois. Jadi, adi egois nge kita, mbelin denga nge perukuren erbana-bana i bas kita, tentu erbahan si mehuli enda man kalak si deban adalah sesuatu yang sangat sulit. Jadi, i bas kegeluhen Mamre lebe, kita lebe selaku pengikut Kristus ndai, kita la banci jadi sekalak si egois i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, adi kita ngenca siukurken, kita ngenca ateta iperdiateken, tentu tema i bas PA-ta sendah, enda pasti begitu susah guna banci siaplikasiken i bas kegeluhenta. E maka biak egois e harus sitantang, ya, silepasken i bas dirita nari. Sebab e me erbahanca kita ngasup erbahan si mehuli man kalak si deban. Janah berikutna bagi usur pe si ungkapken baik arah lagu puji-pujin, maka kita nggeluh, kita hidup harus menjadi berkat. Jadi salah sada tujun kita ipilih Dibata, janah salah sada tujun tanggung jawab i bas kita ngikutken Kristus adalah kita nggeluh guna jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Hidup harus menjadi berkat. Janah hidup ini adalah kesempatan. Jadi erbahan si mehuli e, e me banci sicidahken i ja kita jadi pasu-pasu i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi pasu-pasu ningen e tentu maba kemalemen ate man kalak si deban. Maba kemalemen ate man sekelewetta. Janah si terakhir, e me, kai pe si ilakoken kita, termulia Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi e me perayakenta selaku kalak si ngikutken Kristus, ermulia Dibata i bas kegeluhenta. Sebab guna si e me kita ipilih, kita idilo Dibata jadi kalak si erkiniteken man Dibata. Janah praktekna si ialami kita i bas tengah-tengah kegeluhenta rusur, megati kal kita menunda-nunda untuk erbahan si mehuli, menunda-nunda untuk berbuat baik. Jadi salah sada si erbahanca manusia ntah pe kita rusur menunda-nunda bahan si mehuli enda, e me kita rusur rukur, ya, dengan kap wari si pepagi. Berpikir masih ada kesempatan, masih ada kesempatan. Pagi pe banci denga, ndigan pe banci denga. Jadi, e rusur si jadi penghalang i bas kita. Adi kita kalak Karo kataken terpagi-pagi. Dungna enggo keri waktu, enggo terlambat. Janah kendala berikutna si rusur siidah e me rasa ketidakpedulian ndai. Memang lit ka kin karakter bage, sikap bage. Sikap tidak peduli, la mediate. Jadi adi si asuhi biak la mediate, tidak peduli, e jadi sada kendala si mbelin. Uga kita bahan si mehuli bas tengah-tengah kegeluhenta. Janah si jadi penghalang berikutna e me rasa khawatir. Rasa khawatir ertina, ia, aku pe sikap enggo, aku pe labo sikap ateta, ya. Bangku pe kari labo biak, aku pe labo terperdiateken aku arah anak-anakku. Janah lit ka pe, adi bagi pengalamenta segeduari, kadang-kadang erbahan si mehuli enda rusur ka kita mbiar kai si ilakoken kita imanfaatken kalak si deban. E maka di bas dalan, bas waktu-waktu ingan si la sitandai bage, kadang-kadang sulit kita erbahan si mehuli erkiteken melala kita jumpa kalak si la bujur. Janah kesempaten rusur ka ipake kalak, ya, lako guna banci jatuhken kita. E pe erbahanca melala kalak surut erbahan si mehuli. Tapi labo berarti la banci siban, tentu harus kang kita semakin hati-hati. Tetapi enda rusur jadi kendala. Janah hal berikutna rusur e me pengalaman buruk i bas kita nampati kalak si deban. Jadi, si erbahanca penghalang man banta uga kita erbahan si mehuli man kalak si deban pe, banci ka erkiteken lit pengalamenta atau pengalaman teman-temanta siidah, pengalaman si la mejile i bas ia nampati kalak si deban. Jadi, ateta nde nampati, ya, tetapi enggo jadi salah. Ateta nde pehuliken, tapi dungna lamba bas si ulin. Sebab memang lit kang pengalamenta si sampati kalak si deban, justru si isampati kita ndai, la ka ukurna meriah ngalokenca. Jadi seakan-akan akapna ka ia si pekipik. Kadang-kadang e pe jumpa kang kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi e merupakan penghalang memang secara kenyataan siidah i bas tengah-tengah kegeluhenta uga kita erbahan si mehuli. Ya. Tapi sada hal, walau pe melala kendala-kendala, ya, tantangen-tantangen si ihadapi kita, tentu man banta selaku Mamre, man banta selaku kalak si erkiniteken man Dibata, tolak ukur kita i bas ngelakoken si mehuli, labo itentuken arah doni enda. Jadi tolak ukur si ilakoken kita adalah kai si ikataken firman Tuhan. Perintah Dibata, ya, erpalasken firman Tuhan me, e me si jadi tolak ukurta ngelakoken kai pe i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi bas wari si sendah pe enda me si jadi tolak ukur man banta. Maka nina Paulus ndai bas ogenta Galatia 6 ayat 9 ndai, "Ola erleja-leja erbahan si mehuli, sebab seh paksana, ya, iperangindu me ulihna arah kai si ilakokenndu e." Jadi, enda tentu jadi penjemba man banta kerina Mamre, uga kita nggeluh selaku anak-anak Dibata, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Teruslah berbuat baik. walau pe situasi dan tempat tidak baik. Sebab dasarta e me kebenaran firman Tuhan. Jadi enda me kata Dibata i bas wari si sendah man banta. Tuhan si masu-masu kita kerina guna ngelakoken kebaiken, erbuahken si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhenta. Mari ras kita sekali nari ertoto, ertoto kita. Enggo ibegiken kami kataNdu i bas sea kami wari si sendah, Tuhan, si ngajari kami ras si ngemba kami, guna ula erleja-leja erbahan si mehuli bas tengah-tengah kegeluhen kami. Kami erbahan si mehuli labo ngarapken balasen i bas doni enda nari, Tuhan. Tapi kami erbahan si mehuli erkiteken kami enggo leben ngaloken si mehuli bas Tuhan nari. Janah kerina si ilakoken kami, Tuhan, sada tujun kami, e me gelah mulia Tuhan arah kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu kataNdu si enggo ialoken kami, gelah erbuah i bas tengah-tengah kegeluhen kami, anak-anakNdu Mamre. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ngataken bujur man baNdu. Amin.